la guerre d'Orient. Ô France, et l'on disait, ton histoire est fermée, plus rien de grand ne bat au cœur de ton armée. Ton aigle ferme l'œil aux éclairs des canons. Bon à traquer les loups d'Afrique en leur repère, les enfants ne sont plus que les ombres des pères, ces géants dont le rap a retenu les noms. Hier tu sentais trembler le monde, ô reine, sous ton large orteil. Le songeur qui crée, qui fonde, venait te demander conseil. Reniant ses gloires banales, le siècle en tes vastes annales étudiait son lendemain. Ta puissance était renommée, ta lampe toujours allumée servait de phare au genre humain. Mère des grands esprits, nourrice des idées, ton sein versait la vie aux âmes fécondées. Tu prêtais ta lumière aux générations, l'ange de l'avenir t'avait pour fiancé. À tous les vents du ciel tu semais ta pensée et réglais sur tes pas les pas des nations. Rien de grand ne pouvait éclore qu'au feu de tes rayonnements. Ton astre nous donnait l'aurore, tes rêves, les événements. Tous les peuples dans leurs histoires, de la rumeur de tes victoires, écoutaient bruire l'écho. Car devant tes clairons de guerre, ils avaient vu crouler naguère les murs de toute Jéricho. Et maintenant voilà, reine découronnée, que le siècle oublieux rit de ta destinée. Ton char de gloire verse en ces chemins étroits. Sur ton passé muet le temps met une nue. Comme un astre mourant, ta splendeur diminue. À l'horizon du monde, au soleil, tu décrois. Tu ne comptes plus dans le nombre, l'Europe est complète sans toi. La nuit t'a prise dans son ombre, le tocsin dort dans ton bœuf froid. L'automne a dévasté ta plaine, de ta gloire l'urne trop pleine, ô France, est brisée en tes mains. Sans lire, en leurs moments de doute, les criteaux plantés sur ta route, les peuples savent leur chemin. Sur la carte du monde, on l'oublie, on t'oublie. Tout nain monte à l'assaut sur ta force affaiblie. Tous les États sans toi se font et se refont. Le vautour russe prend dans ses ongles la terre, et des remparts flottants de ses nefs d'Angleterre couvrent l'immensité de l'océan profond. Quand faut-il que le glaive sorte de son fourreau de fer vêtu? Est-ce pour déchoir de la sorte que tes fils ont tant combattu? Qu'ils ont, soldats fiers et stoïques, fait tant de choses héroïques dont rêve notre âge ébloui, et que, dans ton ciel militaire, comme le vrai jour de la terre, le soleil d'Austerlitz à lui. Que, depuis 200 ans, ta pensée le fleuve, où toute âme ayant soif de vérité s'abreuve, que tes faces de trop plein regorgent de grands noms, et que Napoléon, dieu de ta Babylone, sentinelle d'airain, veille sur sa colonne. Ce canon colossal fait de 300 canons. Non, tu n'es pas dégénéré, ô France, ô grande nation. Dieu ne te l'a pas retiré, ta haute et sainte mission. Tu domines encore le globe. Sur ton horizon vibre l'aube que l'Europe cherche à son ciel. Et de ton flambeau séculaire, la splendeur toujours nous éclaire, au peuple providentiel. Non, ton histoire n'est pas close. Prédestiné du genre humain, l'avenir du monde repose, comme son passé, dans ta main. Notre siècle, on proie au naufrage, même aux foudres de tes orages, parfois demande une clarté. Car tu sais, au peuple Moïse, où l'attend la terre promise, chanant de la vérité. Non, tu n'as pas fini ton rôle,
Le Seigneur a besoin de toi. Il sait ce que sur ton épaule, il peut charger, idée ou loi. Sur son Sinaï saint de flamme, ce qu'il rêve, tu le proclames. Ta voix interprète au vivant, ses paroles partout semées, par le canon de tes armées, par la bouche de tes savants. Tu rouvres ta vaste épopée, après 40 ans de repos. Ce poème écrit par l'épée, sur les pages de tes drapeaux. Et ton glaive, Horace historique, de cette Iliade homérique, où chaque âge à son tour s'instruit, va compléter le cycle immense, car ton passé c'est la semence, ton notre présent est le fruit. Voici le grand jour des semailles, dont la gloire attend la moisson. Revêt donc ta cotte de maille, dont l'aigle aux France et le blason, car voici l'heure solennelle. Voici qu'il a rouvert son aile, le vautour des invasions. Rentré dans sa route maudite, Attila de nouveau médite ses rapines de nation. Jean Giscard reprend sa cuirasse, Tamerlan son sabre d'acier. Que de sang va rougir la trace des pas errants de leurs coursiers. Car l'oral entend jusqu'aux nues hurler ces races inconnues, rebut de la création, que l'âge de ses bords funèbres, l'Asie, horreur des ténèbres, sur la civilisation. Allons, Cherbourg, en mer tes frégates ailées, Rochefort, tes beaux briques aux poupes crénelées, Lorient, tes vapeurs aux flancs doublés d'airain, Toulon, tes grands vaisseaux lourds de batteries, Brest, tes nefs à 3 ponts dont les artilleries vont provoquer l'orage au fond du ciel serein. Vincennes, nos remparts centenaires, arsenal plein de bruits confus, des canons gorgés de tonnerre, qu'ils accourent sur leurs affûts. Grenoble, apporte tes fusées. Strasbourg, tes bombes embrasées. Metz, tes congrèves aiguisés. Auxonne, tes mortiers béants. Ô forge toujours occupée, Saint-Étienne, où sont tes épées? Maubeuge, tes lames jaspées. Lille, tes sabres flamboyants. Sonnez, clairons, sonnez, trompettes des batailles. Allumez vos éclairs, aux glaives pleins d'entailles, connus du Nil, du Tibre, de l'Elbe et du Rhin. Déployez vos drapeaux, vos couleurs martiales, et rouvrez à la fois, aigle impérial, vos ailes sur le monde et vos ongles d'airain. Ô France, au péril aguerri, marche, tes foudres à la main, contre la vieille barbarie qui menace le genre humain. Avec l'épée, avec la lance, dans ces mornes déserts relance, ces sauvages dont l'insolence fait une ombre à tous les soleils. Jette à ces races attardées ta lumière à pleine bordée, car tes bombes sont des idées et tes boulets sont des conseils. Angleterre, encore hier ta rivale de gloire, ferme sur Azincourt et Crécy son histoire. Londres réclame Paris par-dessus le détroit. Ô Rome, tu reprends ta splendeur éternelle. Et Carthage, qui t'offre une main fraternelle, à ton côté descend dans la liste du droit. Allez, le monde vous regarde, et l'Europe vous bat des mains, car vous êtes son avant-garde dans tous les glorieux chemins. Sauvez l'intelligence humaine et refoulez dans leur domaine ces ordres brutales que mène l'alarique des agressions. De vos clartés jamais avares, en toute nuit dressez vos phares et portez à tous les barbares l'évangile des nations.
À tout païen pour qui Dieu n'est qu'un vain prétexte, du code des chrétiens faites lire le texte, et le mot du Seigneur sur vos drapeaux écrit. Table obscure que la nuit de son ombre enveloppe, ouvrez-lui la paupière au soleil de l'Europe, et montrez la justice aux yeux de son esprit, afin que l'Orient respire, sans craindre de voir, chaque jour, l'oiseau monstrueux de l'Empire ouvrir ses ailes de vautour, afin que sa sombre complice, la guerre ferme enfin salisse, que l'œuvre de Dieu s'accomplisse, l'œuvre de paix qu'il faut bénir, qu'une aube nouvelle se lève, que la bêche sorte du glaive, que l'idée ébauche en son rêve les vérités de l'avenir, afin qu'au temps prédit par la voix du prophète, la trêve du Seigneur sur la terre soit faite, qu'au fils errant d'Adam s'ouvre un Éden plus beau, que la concorde un jour règne parmi les hommes, et que la guerre enfin sur la terre où nous sommes change en soc son épée et sa torche en flambeau. Ô sire, vous dormez dans cette nuit obscure, où l'œil plus clair des morts à travers les figures lit le mot éternel. Ô sire, vous dormez dans ce silence austère, où le sépulcre prête aux rumeurs de la terre un accent solennel. Mais, ô César, auprès de votre chevet sombre, veillent pieusement vos victoires sans nombre, qui vous parle tout bas. Et, comme au soir, les flots chuchotent sur les grèves, murmurent doucement leurs grands noms dans vos rêves, que nous ne voyons pas. Arcole, Marengo, Lodi, les pyramides, Austerlitz qui noya dans ses marais humides les rues éperdues. Iéna sur qui Berlin vit s'abattre vos aigles, Friedland qui le vit tordre en ses plaines de seigle, ses bras au ciel tendu. Tous sont là jetant, aux radieux fantômes, à vos pieds des débris d'empire et de royaume, des canons, des drapeaux, des diadèmes d'or brisés par vos tonnerres, des trônes arrachés de leurs pieds centenaires, et leur pourpre en lambeaux. Et l'histoire pensive est assise auprès d'elle, qui grave votre nom sur ses pages fidèles, que tout siècle lira, et trace, fatiguant ses mains laborieuses, votre calendrier de dates glorieuses, qui se complétera. Sire, car votre étoile aux cieux s'est rallumée, des héros disparus de votre grande armée, ces géants surhumains, les fils sont là remplis de l'ardeur paternelle, et des morts aux vivants votre aigle avec son aile enseigne les chemins. Quand les pères enclos votre illustre épopée, cette l'Iliade où lui l'éclair de votre épée, ce poème si beau, les fils, fiers d'ajouter leur page à votre histoire, veulent achever l'œuvre et d'un rayon de gloire, dorer votre tombeau. Beaumarson qui dressait son front dans les bruines, ils l'ont roulé, vêtu d'un linceul de ruine, dans son golfe assourdi. Et l'Alma les a vus sur ses rives tonnantes, marcher au feu, portant les couleurs rayonnantes du drapeau de Lodi. Au rocher d'Inkerman, la Vlava murmure. Quel courage fait donc cette invincible armure à ces hommes de fer? Et dans son lit troublé, le Tcheronaïa s'écrie. Pour t'abattre, ils ont fait sans doute, ô ma patrie, un pacte avec l'enfer. Plus loin, Sébastopol répond de sa voix rauque, en secouant, au bord du flot béant et glauque, ses haillons de granit.
Le gouffre amer de l'onde a pris ma flotte entière, et je suis à la fois cadavre et cimetière, l'aigle mort et le nid. Où sont mes bastions et mes tours crénelées, mes redoutes le long des rocs amoncelés, avec tous mes canons, mes remparts que j'ai vus dans le néant descendre, mes forts multipliés qui ne sont plus que cendres, hélas, comme leur nom. Tempête de l'Oural, cosaque de l'Ukraine, c'est donc en vain que j'ai, dans ma sanglante arène, fait sonner mes bœufs froids. Saint-Yvan, tu n'as pu défendre mes murailles. Saint-André, pour orner mes sombres funérailles, seule m'apporte sa croix. Car voici que ma main, de fatigue épuisée, ne sait plus manier une lance aiguisée, ni le tronçon d'un dard. Le souffle du sépulcre est entré dans mon air, et je n'ai plus loin seul, éclatin du tonnerre, qu'un lambeau d'étendard. Ainsi, continuant votre route historique, voyez tout ce qu'a fait cette armée homérique sous votre astre éclatant, soleil dont les rayons qu'alluma la victoire éclaireront toujours l'horizon de l'histoire. Sire, êtes-vous content? Et toi, France, applaudis tes fils que rien ne lasse. Aux fêtes de l'Europe où tu reprends ta place, l'armée ont rebâti la tour de ta grandeur. Parmi les nations, sois toujours la première. Sois leur fanal, sois leur clarté, sois leur lumière, vrai foyer de toute splendeur. Puis, ô France, reprends ton œuvre pacifique. Lie à ton beau passé l'avenir magnifique. Reste l'espoir du faible, la terreur du fort. Éclaire, enseigne, instruit par l'acte et la parole, et demeure à jamais un éclatant symbole pour tous ceux qui veillent ou qui dorment. Du droit européen sois la gardienne austère, à qui voudrait troubler le repos de la terre. Montre ta forte épée, montre ton drapeau. Soit l'air où le Seigneur fait couver sa pensée, soit l'urne pleine où vient toute lèvre empressée, soit la montagne et le flambeau, soit la source vivante où s'abreuvent les races, le centre lumineux où convergent les traces de tous les pas que font les générations, le chêne dont l'appui s'offre à toute liane, le clairon éternel qui sonne la diane aux oreilles des nations.